Okushongora abariisa okubaire kwebembirwemu aba Agro Business Development Centre North ADC kubaire nikuhindira omu kyaro kya Kalitusi omuruka Nimbogo egomborora Kanoni District Nikazo. We need to to leave a legacy, we need to leave a mark. So what you have learnt please make sure you put into practice. Eriizooba omu butongore abariisa abarengire omuri kikumi abamazire akaire barikushoma baheebwa za certificates. Eki nyeyorekyereire kukora omu magara gangye ninga shi in my life to develop my future career. Mushomo okashanga twine cooperative neshushana egwire ekaba etakukora gye, twashoma emishomo ekwatiraine n'obwebembezi n'oku twakubaasa kutunguura ekigombe kyaitu eky'abeteeraine. Aba Agro Business Development Centre bangya kushoboora ahabwaki nibakora ebi. We want to think that this learning can be put in use, can enable you reach finance and can enable you reach markets better and can enable you train others. The farmers have helped us extend the services to the actual layman, to the actual farmer. Niinyenda kusiima munonga the Agribusiness Development Centre. Financial management tukaba accounts zaitu tukaba tutaine accountability so kwonka nituauditinga ebitabo byaitu. Tukaba twineho course unit in that course dealing with cooperatives. I can assure you through your work Through your your teachings I got an A. Turi omu financial management, turi omu administration ninga shi management. Omuganda abazaire mwahigwa kwongyera kuta amaani omu kurinda abaana na munonga abo boona abari omu kihuumuro. Ebi n'ebindi byagambwa abeebembezi abayeteranire aha kashozi Ruharo obu ekigombe kya Mothers Union kirikwongera kwesiima ahabw'ebirungi ebibahikiremu nk'okuraba omu bwire bwa Covid 19, okwombeka ekizimbe kibetsire Ankole Diocese Mothers Union Family Complex n'okwongyera kwetegurira okukyongyeraho. Bakyara bagyenzi bangye, munyambe abeereere emponeko ezi twatsigaizeho ekiro kikuru eki kitakaagaruka kikatwiba. Bamuhariire, haza ebizimbiko ebi ku biriba byagiireho, ati amatungo gariba gaakanyire, mutaryebwa ebi Ruhanga yaabakoreire. That's the reason why we are here, kugira ngu Ruhanga ayebare. Mbwenu twija kusiima kugira ngu ekirarugyemu kyona tubaase kwombeka twongyereyo. Ekizimbe eki kiine siteyazi mukaaga. And I believe that the income that shall be generated from this this building is going to trickle down to the grassroots. Niinyenda ngu gavumenti ekoragane na church ahakuba tihariho gavumenti etaine church teriho kandi na church etaine gavumenti nayo neeba etariho. Eki ndikuheereza abakazi baitu ninga shi abakyara okwo na munonga aba Mothers Union n'okugira ngu tukore munonga. Ahabwa TV West ndi Ssenyomo Gideon na Abdul Karim Ssengendo.